C'est plein de personnes qui ont fait que cette musique m'a beaucoup plus excité que plein d'autres choses. Et j'avais envie, comme je savais que l'album allait sortir et qu'on allait fermer la page du XXe siècle, j'avais simplement envie de leur faire un petit coup de chapeau et de les remercier. Et c'est tout, je savais que c'était une de mes dernières sorties pour le XXe siècle, donc il fallait que je ferme un bouquin, quoi. Voilà, c'est tout. Ça veut pas dire que le XXe siècle était soft, non, pas du tout. Okay. Also keineswegs war das 20. Jahrhundert ruhig oder sowas, wobei es in dem Song eigentlich auch mehr oder weniger halt darum geht, dass er halt den Leuten irgendwie danken möchte, halt, die für ihn halt die elektronische Musik halt geprägt haben. Also es sind eigentlich mehr Texte, die diesen Menschen halt gewidmet sind. Und er wollte halt auf jeden Fall sich jetzt auf das 21 konzentrieren und wollte halt irgendwie das beenden. Und das sollte der Track auf jeden Fall machen. So, wie sieht es denn jetzt für ihn jetzt aus, für das 21. Jahrhundert? Was ist da jetzt geplant bei Laurent Garnier? Alors tes plans pour le 21e siècle. 21e siècle, merci. Tes plans? Déjà là on continue à tourner jusqu'à la fin de l'année et puis on va démarrer le prochain siècle avec une tournée en Angleterre, une tournée en France, on va sûrement revenir en Allemagne aussi et puis je vais retourner en studio, je vais aller faire un petit peu de musique, je vais bosser avec mes musiciens, j'ai des plans peut-être pour travailler avec d'autres musiciens, des gens tout à fait différents. Je vais faire de la musique je pense déjà et je vais voir après pourquoi je vais faire de la musique. Est-ce que ça va être pour un film, est-ce que ça va être pour un show différent et est-ce que ça va être pour moi, je sais pas encore. Pour l'instant, je vais faire de la musique. Okay, also auf jeden Fall bis Ende 2000 ist er noch auf der Tour und im nächsten Jahrhundert, da stehen noch Touren in England und Frankreich an und der denkt schon auch, dass er nach Deutschland wieder kommen wird. Auf jeden Fall, definitiv wird er sich wieder hinsetzen, ein bisschen Musik machen, wobei er noch nicht weiß, ob das Musik für ihn selbst sein wird oder vielleicht für einen Soundtrack. Wer weiß das schon. Gut, das war's jetzt für Laurent Garnier hier bei MTV One, aber merci bien de t'avoir eu dans le show. Okay, er geht jetzt das Essen. Deutsches Essen? Des repas allemands. De quoi? Des repas allemands. Quand tu manges tous les jours des Wiener Schnitzel, il y a un moment ça devient fatigant. Mais sinon on mange bien, ça va. Also wenn man die ganze Zeit Wiener Schnitzel isst, ist das schon ein bisschen, naja, aber das ist schon okay. Gut, jetzt gibt es natürlich zum Abschluss noch eine gute Nummer von ihm, eine sehr knackige Nummer, The Man with the Red Face, hier bei MTV Urban.